vote riya. Vote riya, vote riya. BJP no vote riya. Husiya. Husiya, husiya. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Kono dino Bubagrano butharmani dati dati arrest ma khainai. Adai bubagra. Tina tisa bubagra. Bazar bazar bubagra. School college bubagra. Kami kami bubagra. Hapung hatai bubagra. Tina tisa bubagra. Jotoni khawa bubagra. Bosutrano butharmani dati dati arrest ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Bono chino bosutrano butharmani dati dati arrest ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Bono chino bosutrano butharmani dati dati arrest ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Bono chino bosutrano butharmani dati dati arrest ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Long live, long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Borok dopha long live. Long live, long live. Choba kotor cholina. Cholina, cholina. Hai khe choba kotor cholina. Cholina, cholina. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Rajniti khaina thangkhe borokni bwkha paina nango. Omo hai khe rajniti khlaiwi, omo hai khe kono din bisi din lasting khaiya. Rajniti khaina hwnkhe rajniti bai mukabela khaidi. Omo hai khe buo togo bwtharo toktharo sontras khlai borokno bwtharwi toktharwi omo hai khe khlaiwi, omo hai khe chini Tipra Mothani andolonno kono dino mwthagwi manglak. Kono dino mwthangna hinwi ta uansuk de. Karon chini abo dirgho dinni 72, 73 bosorni chini bwkhao thwi yorjak. Chini thansani omo hai khe thwi yornani bagwi hinwi bubagra chwngno sajak. Chwng thwibo waisa se thwinai, thangbo, thangbo chwng bwswk tongnai. Jotono main, jotono moronshil, man is mortal hwnjago. Boni jagao no bubagra sao, tamo wansa, tamo thuruksa, tamo joto bosongni borok phano wngthung. Phaidi tabuk chwng thansa mothao tonglaiwi Tripurano kaisa kwtal ekta rajyo swnamano. Kwtal ekta rajyo swnamwi a jagao je bisi deprive wng tongnai chini Tripura bosongno bachina thangma jaga simiya abo wanjwi bosongni borok rokbo tabukhe Maharashtra hamjagwi bini o Greater Tipralandno ongshogrohon tei samil khai tongkha. Bono kichingwino borok rok uana laijak, kiri laijak, borok tamkha abo thansa wng mankha, tamkha wanjwi bosong borok ponto Tipra Motha thangkha. Boni bagwino tini bo wanjwi bosong twtwi phano bo bongni National Party khayawi Bubagrani thansa khorangno khwnawi bo thansa hinwi khwnawi bo o Greater Tipralandni awasno khwna tongthagwi ebong kha bai khuk bai perwino bo aro kaisa netritwo rwi tongnai wanjwi bosongni o Pranjit Namosutro. Bono naisomani balok khai tongo. Omo hai khe miya khe Karbi ni phirok phai phuru bono omo manwi gari gasui bono rod bai da bai khe tanwi yakui jebabe buthar kha abo. Uanama singcha hai se. Omo hai nojir bihin ekta ghotna. Oboni bagwino chwng tibbo basi ninda khlai tini bikhu misil khaikha chwng. Chwng Takarjala, 12 Takarjala ni ST Assembly Constituency ni oro Tipra Mothani warriors rok chwng asugwi tongliya, chwng bini logi tongo, bini poribarni logi tongo, bo jesa phano wngthung, bo Tipra Mothano hamjagwi, bo jesa wanjwi phano phaithung, nini thuruksa bosong phano phaithung, chwng bongni logi tongo, chwng thansa, thansano chwng message rwnai. Agami dino chwng rajnitik babe bahai khe mukabela khaina nang, abono mukabela khai chwng phunuknai, aswkno kok hambai. Khaimani wngkha miya horni prai 9ta somoio Kailabari ni mai chai phirokma jorao lamao gari kasuwi bo gari kajak chini Pranajit Namosutro. Surma constituency ni boyos 42, bwsa khorokbrwi tongo. Bono BJP ni gundarok lama kasuwi bono joralu da bai khai bokhrogo tankha, yak tukra tukra khe tankha. Jagano on the spot no bo langma ma sokha. Tamni hinkhe borok tabuk uanajak. Tipra Motha sudu 20ta seat simi confine ya. Tabuk somogro seat o, 60ta seat no prai 50ta seat rogo, omo hai rogo belai ekta factor wngwi phaikha. Bongni bisingo wanjwi bosongni borok chini TCF, Tripura Citizen Forum ni khoroksa kottor member. Ebong bo khub sikkito borok, sinai nuknai borok, borok netritwo rwi tongo. Bonono mokol pengjakya wngwi, bono kena nangjagwi, bono kaisa sotro wngjagwi borok birodhi hisabe omo nugwi, bono miya tong kosong tongnai borok, dophano hamjaknai ebong joto jatini kwsai tongnai hinwi omo hai borok kaisa bubagrani khorangno khwnawi, bubagrano thansa chapnai. Piyar batna he, piyar no baknai hinwi hwnai khwna tokjagwi wandwi bosongni borok phano borok Tipra Mothano hamjagwi, Greater Tipraland hamjagwi phainai. Ei TCF ni member chini borom gwnang tei Pranojit Namasudra bo miya horo omo hai khe Kalbari mai chai phirok phuru bono nisongso babe, nisongso babe wanama singcha, khairokma singcha belai sitra khe bono bwtharjakha. Bono bwtharwi emon khe bwtharjakha, da bai kub rwkha, kub rwi yak punjo tukra tukra khe tanjakha. Tini omo hai khe khwnakha, omo nukha, chwng jotono saimankha, dukhu nangkha, chwng miya horo se bikhob misil khaina muchungmani. Phiyaba commission ni raida onusare permission wngnai khaina nang hwnwi se chwng tabuk omo hai khe tini bikhob misil khaio. Chwng abo tibro bwsai, ekdom tibro bwsai chwng abono ninda janogo. Omo hai khe kunu din rajniti khaina ta thangthang, ang somogro rajyobasino tei joto rajnitik themrang thung tongnai rokno sana muchungo. Borok bwtharwi, sontras khaiwi, gundagiri khlaiwi, borokni bwkha joi khai manglak, borokni Ang puilano hambai ma rwo media person rokno. Tamo khe chwng tini rally khailaimani khe hai thanai miya horo chini Tipra Mothani warriors Pranjit Sutrodor, bono miya butharjakha bo Kailabari thangtini. Aboni bagwi chwng tini rally khaio, kintu chini onekno dukhu nangjak, kha khamjak, obo hai khe BJP ni gunda bahini rok, obo hai khe bubagrani logi o himkha hinkhe, obo hai khe tokchari khaio, butharo, toktharo, bwrwi rokno bo rape khaio. Aboni bagwi chwng tini rally wngmani karon hinkhe chini mar khe bwkha khamjak, dukhu nangjak, tangwi obo hai khai bono greptar ma khainai, oboni bichar swngnaio, o bichar maya sa porjonto chwng bikhob misil obo hai khai tongnai, chwng andolon bo khai thanai. Aboni bagwino lukurokno bo kwcharo obo hai kheno jotono chini Tipra Mothani warrior rok jekunu borokno phano tokchari khai tong, buthar tong, tokthar tong, tei bwrwi rokno bo rape rok khaio, aboni chwng bichar manya. Aboni bagwino joto lukurokno ang kwcharo chwng thangsa phaidi, chwng bichar mankha khe chwng oboni chwng salsa la salsa chwng bichar mannai. O bichar mankha hinkhe no chini joto kisu wngkha tongmani, chini jeta gonotontro jeta tongmani aboni chwng rai mannai. Aboni bagwi joto lukurokno kwcharo omo hai khe thangsa o phaidi hinwi. Hambai.